Còn lấy chân nào Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
la lang dia numi kong thâu tami numi mau la lang dia yawa kong am sa le kong thâu ma tak ijaya umja palu hoge nungja palu hoge nganari tinari Nahanu kau hima mesin malau harina, tudingai kondingai thorit thorit langit, thorit kaba langit, thorit kaba kongkau, kami thawa mabut lalang dia, nami kongkau kami nami mabut lalang dia, Hingui mo, kuilong mo, marong suka, marong kong mariti, parang nari, lang nari, kayo kowe. Siya, lai sinong punong suki nari, panari singari, ay, kuruna, layuna, kanuna, manuna, nahana, tumina, tosu korang kulay din pa, kotimu mayon sat, layoy, hiso ka, masal, maning kau magpamoy, matangit, saroi lalai mati panare sinare se sinimo koyung main do ido pa khamba mai de malai na sadi nesa ngasi koro yai pharak no lei pa ning tho lei pa ti ngam wa phamnai di khando khu ma kwai lei pa di anama tho kwai nan na si imagi tampa ka sinu na tho koyung na tho singi kami tamroi punama kasina Sinundar pakar kau nada permatanda, Ina berlaku dapat, lain dapat laku berpunama. Nanga koki ngapiu, nak kedoki kami orang. Boleh lepak, asal lagi lepak, singguloi, tangguloi lepak, mingkau lepak ni. Pengai bayar tu, pendu bersina. Maya, anak ibu yang singgah terserai. Punya mana mali, mulai jatuh punim zerapie. Hai. Lain jauh sana mahina, lain jauh sana mahina. Iman lebihan sida bina, iman lebihan sida bina. Ibu tahu pakam mana, ibu tahu pakam mana. Iman lain sabi laisna, mai jauh terena, salai terena, manipu lengana, jingmi tamina, nyai thara. Ngasigi merah osong turun, makuk cat pematanda, anak matau kok pelai shot, amai besing yau, ngasigi pakuk cat betorong, pelok apa, mapung hawa, aduh, lagam mesti, ing sikna, berakapna, pantai dengan bima, sendiri kopi turun jalan. Nale macam tu untung boleh isi dah. Boleh dah. Ada rumah matangga. Betul. Nasi merah. Aku tahu ibu ko. Nasi. Ako pamla bodra. Ako pagi. Mahal mahal Sino po tayo dito na sa mo ng chupayo ya. Matong tao na ako na tanjali. Ang tagi sa programa. Nasi. Sira. Kung tambiga ko na ang tao.